شهيد وينا هوجا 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 مسس هزوا الباس ومن شرع قدس يسمع قوتهم يا ناس حياتهم شرف مكناس ربي حليم ومساء صدقني في مكان شعل الناس غني الو بولا لوميير جو لا بروميير بوجي لا بروميير بوجي ربي حليم مساس On a besoin de quelqu'un ici à mes côtés, s'il vous plaît. Messieurs, les rabbins, pour la bénédiction. Donc on va les attendre. Alors, voilà. Douze mille de fois. هزو كاملين وحد الكاس زول علينا كل باس هزو كاملين وحد الكاس يزول علينا كل باس هو منشرع قداس يسمع القوي يا منصارو صدقني عرض مكناس واحد هلسة يا منصارو صدقني عرض مكناس يحول الباس ايوا Voilà. Briut, Osher, Nahat, que de belles choses. Amen, amen, amen. هو سيد وينا هو جا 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 Et maintenant la image. הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, ירושלים, לשם הטוב, יתבוני, יקר, שוב, כבוד. משפחתו, וכן יהי רצון, ונאמר, אמן. מזל טוב.
Qui ne connaît pas son histoire, juge parmi les juges. Il dira trois fois, Miche Perach. Nalakoum Vakasha. תרם את המצווה לז'אן קלוד טולדנו שיבוא בזכות השם להדליק את הנר שלומו בן אברהם רבי אברהם טולדנו בן רבי אליה מלכה דעמי ורחייתה תקיע את ישלח לך בעזרת השם בריאות איתנה, ברכה והצלחה שיעמוד בעזרת השם על הפרץ ששנים רבות עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו בעזרת השם רוב נחל, כל עוד זכר הצע, ברכה והצלחה חן יהי רצון ונאמר אמן חזק וברוך, חזק וברוך, רבי גואל תודה Prochain allumage, prochaine. Madame. Qui veut venir l'allumer? 5000 dirhams. Une fois, 5000 deux fois, 5000 trois fois, Mish Bera. David, Jacob, Moshe, Aaron, David, Ushlomo, Mouvarez, et Aish, Hayakar, Abraham, Abraham, Ben Yaakov, Hakohen, Vaychoto, Vet Ishto, Vet Banav, Vnotav, ואת צאצאה ולשלח ברכה